Nobenang parangal king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ume ka, o Banal a Espiritu, katmuan mu la ding pusu ding talatuki keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang la, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. O Banal a Espiritu, kekaming sala, kekaming sikanan, at kekaming Ginu, king pamanuki mi karing aral nang Jesucristo. Pabiayan mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag, at kekaming binayu king kumpil inyang dinatang kang mekisaup kekami, kambe ding kekang pitung regalu. Ing regalu ning kabiasnan, ning pamanatindi, ning beluan, ning kausukan, ning tetagan, ning kabanalan, at king takut king Ginu. Gisingan mu la karing kaisipan at pusu mi deting regalu, ban keta parati kaming lumakad painturu king dalan ning kabanalan at hustisya balang aldo ning bie mi. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. O Dios, kapamilatan ning Banal a Espiritu, dirinan mung kabiasnan ding pusu ding sasalpantaya keka. Bustan mung kapamilatan na mu naman ning Banal a Espiritu, tutu kaming maging biasa at magsaya kami king keyang pamamatula. Iti aduan mi kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Triduum parangal king Indu ning Santa Iglesia. Pamuklat a panalangin. O Nuan a Birhen Maria, ing bukud dalan ban mibansagan kang Indu ning Banal a Kapulungan, iya pin ing uli ning ika ing Indu ning Dios, at mekiyagum ka king magligtas nang obra ning Ginu. O Nuan a Indu, Tune kang maningning a pialimbawanan ding sablang bininyagan. Tune mung masalang pepakit king kekang bie ding turu ning kekang bugtung a Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Inya pin ika ing masampat a pialimbawanan ding sablang makiwangis king dibinu mung Anak. Saupan mu kami, o malugud ming Indu, at iyawad mu kaming grasyang tune miyang ayapusan ing kekang mal a Anak at ika. Saupan mu ke pu, o Indu, ban abiayan mi la ding sablang turu nang Jesus, at matulan mi sanang ipasyag king bie mi ing kayanib ke king makamal nang katawan ning Ginu ing banal a kapulungan, a nung nukarin mayayaus kaming anak ning Dios, anak ning Dios. Saupan mu kaming manigobra para king kametungan ning banal a kapulungan a paninasan ning kekang Anak. Saupan ming mabilug a yatung kilalanan i Jesus, anting keyang bukud mengabus. Ilis ya king sablang kagutgutan a pasari ning kasalanan, layun iyatad me king yatu ing tune kapayapan a manalumpakan king katutuan, hustisya, kalayan, at lugud. Amen. Litanya kang Maria, Indu ning Banal a Kapulungan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa banua, pakalulu. Pakaluluan mu kami. Dios Anak menyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, ipanalangin mu kami. Banal a Maria, ipanalangin mu. Ipanalangin mu kami. Banal a Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Banal a Maria, Indu ning Banal a Kapulungan, ipanalangin mu kami. Tune gagalangan ding sablang birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indu ning dalise lugud, ipanalangin mu kami. Indu ding birhenes, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Pialimbawanan ding sablang indu, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen kuta ning beluan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Santungan ning Espiritu Santo, ipanalangin mu kami. Ligaya ning Israel, ipanalangin mu kami. Lulanan ning masampat a debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip ulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Toreng marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsantungan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos, ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas at profetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding konfesores at birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santo, ipanalangin mu kami. Reyna a mengasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reyna miuli banua, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Reyna ning Karatunan, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangainturiran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Panalangin. O Ginung Dios, king Nuan a Birhen Maria, pepakit me kekami ing pialimbawanan ning maulang lugud ampon malalam a kapakumbaban. Gawan meng kawangis na ing banal a kapulungan mu, mapamintu king kekang kautusan ning lugud. Ban kanita, ngening kabilugan a pusu nang daraun ing sarili na king pamamintu king ligaya mu, at king pamanyuyu karing tau, maging waga ampong kasangkapan ne ning lugud mu karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king mumunang aldo. Onuan a Indu ning Dios, ing kekang kasaupan, dinwang mu karing sablang talasalpantaya, king nanuman panaun, ban kanita, lalu deng luguran ing kekang anak, at lalu de pang suyuan kambe ding sabla dang kagiwan. Saupan mu ke pu, o mal a Indu, king pamagsikap ming kumabie king kabanalan at dinan mu kaming sikanan, ban mu ne kasaupan karing mangailangan. Mananu na sanang abalu mi kapamilatan mu, ing samban ya ing Dios king mitmung kababan, lugud at katahimikan, ding kekaming pibale-bale, lugal pipagobran, at king keka mismung obra. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Memorare. Pigaganakan mu sa, o Indung Birhen Maria, king kapilan pa man, e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karin, e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo saling e lingapan. Aku pu, king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen kung Indu ring Birhenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu ku sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan at damutan manggaman kapilan man. Yanasa. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Biyernes ning kapitu nang Domingo ning pamanyubling mebie, kapiesta nang Santa Rita de Cascia, kawalu nang aldong nobenang parangal king Banal a Espiritu. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan i Among Arnie F. Serrano. Talakad tamu. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Ale, alelu, aleluya. 40 aldo e na alagad likuan, alagad nang pakamalan, aleluya. 40 aldo e na alagad likuan, alagad nang pakamalan, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Ale, alelu, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At piyesta na pung Santa Rita de Cascia, ing patron ning imposible. At bakanta bebe tayang matampang a pagmasusyan king banal a Eukaristia, sisian tala pa't pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang ginawa kang Santa Rita de Cascia, talapanig pu ring milalako na pag-asa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mirake kang Santa Rita, metung karing suksuk a sinugat king buntuk na, king buntuk mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minantabe kang Santa Rita king anggang kasakitan at kapagsubukan king bie nang delanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pakalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepanatilian meng tapat i Santa Rita king padrun ning kakaluluan at kapakumbaban kang Kristo. Mananu na sanang ding kayang panalangin, saupan da kaming mibie-bie mitmung katapatan king kekaming estadu, at yatad king kaganapan a pepakit mu kekami king kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Aring Agripa at i Bernice dinatang la Cesarea ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo, ngana, "Ating metung a makasukul keti a akalakwanan na pa ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku at kanitang minta ku Jerusalem ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio ing kasu, at inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela, e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa mang taung bibintanganan dang pamikasala, anggang e no akayarap king husgadu ring bibintang keya, at anggang e mika pamikatagun, ipaglualu ne ing kayang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun. Agad-agad, itang kabukasan, linukluk ku king husgadu, at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Inyang ikua rang mekapakiyarap king husgadu, ala no mang inarap nanuman karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piamanuan laban keya makainggil, mung bukud king sarili lang relihiyon at tungkul king metung a taung milagyuan Jesus. Mete ne kanu iting taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian a ita. Inya kitang ku kang Pablo, nung bisa yang karin ne Jerusalem malitis tungkul karing bibintang da laban keya. Dapot i Pablo minapelar ya, inawad na ning iya e milalako guardia, at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Inyang inutus ku ing guardian ya angga keng e ke akakuang aparala king emperador. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, king banua me binili ing Ginu ing keyang trono. Binili ning Ginu ing keyang trono. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me lagyu nang banal, o kaladua ku, ing Ginu, keka ya purian. Sablang keya, keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono, at mag-ari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu. Ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Alleluia, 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 alleluia. ituru ing kakung ebanghelyu karing sablang tau, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang pagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku maygit kareni?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," ngana mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus kaya, "Pakanan mu ring kakung biserung tupa." Kitang nang kaduang ukdu kaya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus kaya, "Ingatan mu ring tupa ku." Kitang na kaya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Melungkut ya i Pedro, uling mekatatlu na kitang kaya, "Kaluguran mu ku?" At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus kaya, "Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, yatyat mu ring gamat mu, at aliwa ing papiblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi ne iti ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning. Happy Fiesta. Merong mga devotees si Santa Rita sa atin. Meron tayong image dito na yung mga impossible cases sa kanya raw dinadala, no? Kung yung mga pipitsugin, dalhin nyo na lang sa akin, kaya ko na yan. Ano, kaya kahit po sa mga santo, eh, iba-iba yung kanilang specialization. Para silang mga doktor, no? Ano, kung gusto mong magkaanak, punta ka dito sa Santa Lucia, kaya punta ka dun sa Santa Clara, pinong-pino, dun sa Bulacan, no? No? Ano, pag, ano ba, iba, eh, anyway, siguro ganyan ang Panginoong Diyos, kahit ang kanyang kakayahan, mga talento, galing, eh, binuhos niya, hindi sa isang tao lamang, kundi hinispread niya. Ano, parang ganun din sa mga santo at sa ating lahat, no? Hindi pare-pareho ang ating kakayanan, no? Okay, anyway po, alam nyo, pag meron akong pinupuntang mga may sakit, no, lalo na yung mga extreme case na wala na, no? Ang huling pinapagawa ko sa may sakit, eh, pinapahalik ko yung banal na krus. Kasi hindi na sila makapagkomunyon, lalo na pag hindi sila makapagkomunyon, no? Hindi ko makakalimutan yung isa, nung ipahalik ko yung image ng banal na krus, no? Kasi lalapit ko lang sa naman sa kanya, ganun eh. Kahit hirap siya, na kahit may mga kamay niya, pinagpilitan niyang hawakan ang krus at hinalikan. Kasi para sa atin, yun ang isang ekspresyon ng pagmamahal sa Panginoon, sa banal niyang larawan, no? Kaya napakahalaga sa atin ang mga images, no? Hindi lang dito, hindi lang mental imahinasyon, kundi these physical signs o symbols, no? At hindi po ba ganyan naman ang pagiging Kristiyano? Ang pagiging Kristiyano ay it's all about the love for the Lord, the love for Jesus, no? Ika nga ni Saint Teresa of Calcutta, Only Jesus, always Jesus, no? Dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, no, binigyan ng pagkakataon si Pedro to express that love sa Panginoon, no? Right after yung breakfast, no? Buti na lang, after breakfast. Baka kung tinanong ng Panginoon ito before sila kumain, eh, baka di makapag-concentrate si Peter, no? Kung gutom siya, no? At hindi rin habang sila'y kumakain, baka mabalaunan, pota, mabaknal yan, eh. Ginawa niya, eh, right after ng breakfast, no? Itong tanong kay Peter na, "Peter, do you love me? Do you love me more than this?" Alam niya po kung ano yung mga more than this? Katatapos silang nakakuha ng maraming isda. Parang, "Mas mahal mo pa ba ako kaysa sa mga isdang ito? No, kikita ka diyan, yayaman ka diyan." No? No, kaya ito yung profession at expression ng pagmamahal ni Peter sa Panginoon. "Yes, Lord, you know that I love you." No? At ang pagmamahal po sa Panginoon ay hindi isang salitang binibitawan lamang, kundi ito'y dapat ma-concretize, no? At sabi ng Panginoon, "Then feed my sheep, no? Feed my lambs." No? Ang sheep, ang lamb, it pertains to the church. No? And the church ay lahat ng sumusunod sa Panginoon. Mayroong tupang malalaki, mayroong mga biserong tupa. No? At ito yung hinahabilin ng Panginoon kay Peter, no? Na kung mahal niya ang Panginoon, then kailangan he has to manifest and express and concretize that love by serving his sheep, no? His lambs. Kaya hindi po mahiwalay yung pagmamahal sa Panginoon sa paglilingkod sa simbahan, no? Hindi pwedeng si Jesus ay yakapin, etsipwera ang kanyang simbahan. Parang nung minsan araw, sabi, package deal pa rin yan. Na parang dito, package deal. Na to love the Lord is to love His church. Kahit na yung mga members ay may imperfections. Ano, siyempre, mga tupa, eh, no? Iba't ibang ugali ng mga tupa, iba't iba yung sakit ng mga tupa, iba't iba ang pinanggagalingan sa buhay ng mga tupa. So, at Peter has to love each of these sheep, lambs, no? Kaya yan po yung buhay Kristiyano, no? Hindi lang a way of life, kundi it is based on this love for the Lord, no? Kaya nga po, ang pagmamahal natin sa Panginoon ngayon, ito yung dito nahuhulma, napoporma ang ating pag-uugali, ang ating pag-iisip, ang ating pagkatao, ano, na bilang mga Kristiyano, eto tayo, no? Kung ano man tayo ngayon, na dapat nahubog tayo dito sa ating pagmamahal natin sa Panginoon. Yung pong mga martir, no, silang mga unang mas madaling naka-canonize yata, no, pag mga martir, kasi mas hayagan yung kanilang ginawang paghahayag ng pagmamahal sa Panginoon. Si San Lorenzo, no, alam natin, kahit na magkaroon ako ng 1,000 buhay, ito'y ulit-ulit kong ihaalay sa Panginoon, no? Pero alam niyo po, ang paghahayag ng pagmamahal sa Panginoon, hindi lang dapat the moment of death. Actually, ang kahulugan daw ng martyrdom. From the Greek word marturia, it means witnessing. Witness. Pagpapatotoo. Kaya ang magiging martir, hindi yung namatay para sa isang ideolohiya o para sa isang kanyang pinapaniwalaan o para sa isang kanyang minamahal. Ang marturia ay pagpapatotoo. At dito, hindi lang natin pwedeng patunayan itong pagmamahal sa Panginoon dun sa ating deathbed, o kaya kung tayo papatayin, na hindi natin bibitawan ang Panginoon, kundi sa every day of our life shall be a challenge upon opportunity para sa ating lahat to witness to that love. Kaya araw-araw po isang hamon sa atin, lalo na pag tayo naharap sa mga difficult people, difficult people, no? Yung mga mahirap pakisamahan, yung mga taong mahirap intindihan o intindihin, no? Ayan, no? Kasi diyan natin ma-express concretely itong sinasabi nating we love the Lord. Only Jesus, no? Dito. At itong sinasaad ng ating ebanghelyo ngayon, no? So we cannot separate our love for the Lord sa love for the church, sa love for one another. It's always a package deal, no? At ito po, ang buhay natin bilang Kristiyano, dapat isang maliwanag na paghahayag ng pagmamahal sa Panginoon. Kayo po, do you love the Lord? Magsitayo po tayong lahat. At ngayon, idulog natin sa Panginoon ang kahilingan natin, tayong lahat, ng Panginoon naman ang unang magmahal sa atin. At ang pagmamahal natin sa Kanya ay siya lang ang ating tugon sa alok niyang pagmamahal. Sabihin natin sa bawat dalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan no sa keya ring kalam ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparala ne karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisanmetungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, dairan no sa nang Kristo king ligaya banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring bilang ding pinili mung akayabe manggamang kapilan. Amen. Mananu na sanang ding lagyu ra ding sablang ipanalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Malu kami ngang kabilian ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan. Tinape ning Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning sablang pakalulu, binayu me i Santa Rita, at gewa meng metung a bayung lelangan king kekang wangis. Ibayu mu kami naman sana nung makananu meng binayu, kapamilatan ning pamangawa mung katanggap-tanggap keka, kareting kekeng ain king kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang banal a kapulungan, pagkaluban mu keng siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dimwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ning daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Lalu na ing talasuyu mung i Among Fernando, kambe nang Amelia. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka. King kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus, a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pu mikakapatad, masia tang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Inya nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, ikit matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Santa Rita, mamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, idaun mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu't kami't saupan. O Santa Rita, mamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, iduang mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu't kami't saupan. O malugud a asawa't indu, mapamie at mapibabatang balu, kekang tinimid ing kapayapan, bukud mu king Ginu manibatan. O Santa Rita, mamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, iduang mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu kami't saupan. Iduang mu sana ing kekang kasaupan, O Santa Rita, ipanalangin mu kami't saupan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ika sanang mipasiknangan kapamilatan ning upaya niting sakramento, mabiasa kami king alimbawa nang Santa Rita, ban pagdulapan da ka babo ring sablang bage, at mibie-bie kami keti king yatu, anting bayu mung lelangan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, mete tana, luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. O Santa Rita, mamilatan ka sa king kapanayan, ika ing pasala, iduang mu sana ing kekang kasaupan. O Santa Rita, ipanalangin mu kami't saupan. Ding mag-birthday pu at